30 diferente especie di coral. Mi tin un coral den e screen mi tras cu ta e staghorn coral hunto cu elkhorn coral. Esey ta net e dos coralnan mas den peligro di extincion, pero nan no ta wordo afecta door di e malesa aki, dus nos ta hopi contento pa esey, esey ta algo positivo. Pero hopi di e coralnan cu ta juist yuda crea e formanan, e structuranan grandi riba nos rifnan, nan si ta bay wordo afecta. Ki impacto esaki por tin pa Aruba? Bon pregunta tambe. No, impacto ta cu ya, nos tur, nos tur den un forma of otro nos ta depende di nos lama, e salubridad di nos lama. Y door di esey tambe e ta pa nos mesun bon, pa nos lama ta saludabel. Un malesa asina ta bay afecta nos coralnan, pero semper tin posibilidad di recupera y restaura despues. Tin biaha nos mester ta consciente si cu door cu ya caba tin diferente impactonan riba nos lama, nan ta bay tin mester di un tiki ayudo di nos como hendenan pa yuda recupera. Nos mester limita tur e diferente impactonan cu tin, manera nos a mira den e Carmabi rapport, ya caba nos lamanan ta basta contamina. Dus esey ta algo cu nos por traha riba dje, door di esey lama ta bira mas nice pa biba den djele y e chance cu coralnan ta bin bek ta mas grandi tambe. Riba djele si e coralnan a haya full un of e structuranan cu ta existi cu coralnan lo por bin bek riba djele. Si nan ta full tapa cu alga, e ta mas dificil pa un coral bin bek. Dus door di esey nos por ofrece otro structura sin alga pa e coralnan bin bek mas facil y mas lihe. Dus esey ta diferente maneranan cu nos por tackle pa haci'e mas atractivo pa nan bin bek. Tambe algo hopi nice pa sa cu e momento cu Florida a ripara e prome casonan di Schedule D, nan a cuminsa un proyecto grandi eigenlijk pa full Caribe, pasobra nan sa tambe con cosnan ta plama den full Caribe, unda nan a crea algo cu, ya, bo por compara cu un Noah's Ark di coralnan. Dus nan tin riba tera, nan tin facilidadnan unda nan a tuma diferente fragmentonan of pidanan di coralnan rond di Caribe, unda nan tin nan warda, nan ta cria nan, nan ta kweek nan pa bira mas, pa ora e malesa aki a pasa den full Caribe, despues nos por usa esey como un fuente pa haci e recuperacion un tiki mas lihe. Esey lo ta un colaboracion regional.